będzie zrealizowany z żelazną konsekwencją i nie zostanie zatrzymany przez żaden jaskot, przez żadne demonstracje nie zostanie zatrzymany. A jeżeli trzeba, to mam nadzieję, że Państwo przyjedziecie albo zbierzecie się i pokażecie swoją postawą, że takiej właśnie polityki chcecie. Nie możemy pozwolić się dzielić. Nie możemy pozwolić na to, aby prezydentem Rzeczypospolitej był ktoś, kto będzie wymachiwał na ludzi pięścią, dlatego że mają inne poglądy. Chciałbym, żeby wreszcie zakończyło się mówienie o innych z pogardą. Wiele jest możliwe, jeżeli wykazujemy się zrozumieniem, jeżeli jesteśmy dla siebie życzliwi. Przez żaden jaskot. Cześć, witam Was moi drodzy. Dzisiaj jest niedziela, ale nie będzie naszej nowej świeckiej tradycji podsumowania tygodnia z tego względu, że trwa cisza wyborcza. Chciałbym Wam dużo przekazać, ale dzisiaj trwają wykopki, także musimy się wstrzymać ten jeden dzień do poniedziałku i dzisiaj będzie o w sumie jednym człowieku, który w kampanii wyborczej w obecnych wyborach nie uczestniczy, także mogę o nim spokojnie powiedzieć. A jest o czym? Mówi się, że urząd prezydenta trzeba szanować. I powiem Wam tak, całkowicie się z tym zgadzam. Urząd prezydenta należy szanować, ale nie szanować osoby. Nikt mnie nie zmusi, nikt mnie nie zmusi do szanowania osoby, która ten urząd zajmuje. A dlaczego? A dlatego, że przynajmniej mnie nauczono, że na szacunek to dana osoba musi sobie zapracować. Nie może druga osoba wymagać od innej osoby szacunku, bo szacunku się nie wymaga, na szacunek się pracuje. A ten człowiek na mój szacunek, chyba nie tylko na mój, z całą pewnością nie zasłużył i szanować go nie mam zamiaru. I powiem Wam, że myślałem, że w dniu ciszy wyborczej będzie cicho, ale na scenę jak Filip z Konopi wyskoczył belwederski cyrkowiec i najpierw strzelił z liścia chorym na raka, o czym dzisiejszy będzie właśnie materiał. Poprawił, strzelając sobie w stopę fikaniem przed Tuskiem i zadowolony z siebie nadal rżnie głupa, chociaż to akurat nie zaskakuje. Dla niektórych ten człowiek jest prezydentem, dla mnie jest po prostu żałosnym prymitywem. Być może mnie tu teraz oskarżą, osądzą o znieważanie prezydenta, ale to nie jest mój prezydent i on według mnie znieważa ten urząd. Dla mnie jest to nędzna, intelektualna parodia klauna, pusty dzban z przerośniętym ego, budyń w rękach prezesa. Typ bez właściwości kręgosłupa i honoru. Jego znajomi to, jak doskonale pamiętacie, Ruchadło Leśne czy Seba Srado Chleba. To już o nim wiele mówi. I niech się za niego wstydzą ci, którzy na niego głosowali. Czasami się zastanawiam, kto tak bardzo nienawidzi polski naród, że tego człowieka nam podrzucił na urząd prezydenta. I chyba znalazłem rozwiązanie. Zobaczcie.
No ale przejdźmy do konkretów. Duda skierował do Kuchty Kaczyńskiego nowelizację ustawy onkologicznej. Powiem delikatnie, nazwanie go debilem to już jest komplement. Nie życzę mu, nikomu nie życzę mu takiej choroby, ale może w innym przypadku by się opamiętał, tak to może ujmę. Duda skierował do Trybunału Kucharki Kaczyńskiego nowelizację ustawy o Krajowej Sieci Onkologicznej. Jest to już kolejna ustawa wysłana do tej parodii Trybunału w związku z nieobecnością w Sejmie Kamińskiego i Wójcika, których Duda uważa wciąż za posłów. Czyli krótko mówiąc, moi drodzy, dla Dudy dwaj kryminaliści są ważniejsi od ludzi cierpiących na tą straszną chorobę. Jak widać już było nieraz, to można było zauważyć, Duda ma coś do ludzi chorych na nowotwory. Ciągle im utrudnia leczenie, jak nie przekazuje miliardów na pisowską szczujnię zamiast na onkologię, to sabotuje przyjęcie rozwiązań ratujących życie. Dla niego Polacy nie są ważni. Dla niego tylko tych dwóch kumpli kryminalistów z partii jest najważniejszych. I powiem tak, no tu jeszcze raz przypomnę, 2 miliardy złotych zamiast na chorych na raka powędrowały wtedy jeszcze do pisowskiej szczujni. Promowano tam oczywiście między innymi kampanię Dudy. Teraz tabletka dzień od 15 roku życia no nie podpisał. O tym to tam jeszcze króciutko na koniec wrzucę. Teraz nowelizację ustawy o Krajowej Sieci Onkologicznej nie wysyła, wysyła do Trybunału. I to są obrzydliwe fakty, których pisowcy no, nie wymarzą, nie zamarzą. Duda tego ze swojego honoru, o ile taki ma, też nie wymarzę. I powiem wam, jak ja to widzę. Z mojej strony, z mojego punktu widzenia jest to no niesłychane draństwo Dudy. Wysłał do tego pseudotrybunału właśnie nowelizację o Krajowej Sieci Onkologicznej i powód, no kuźwa w bani się nie mieści. Brak w Sejmie kryminalistów Kamińskiego i Wąsika. No Ziobro i cała mafia PiS no, leczy się za granicą, nakradli tyle, że ich stać. Ale kuźwa poświęcać życie Polaków za bezkarność kolesi kryminalistów, no to się po prostu w głowie nie mieści. Wśród wyborców PiS jest największy odsetek chorych na raka z uwagi na ich wiek. Ale ja już kiedyś mówiłem, że dla pisowców najważniejszy jest głos, nie sam człowiek. I to samo się tyczy właśnie was, drodzy wyborcy PiS. Tusk, ten znienawidzony przez tą prawą stronę, powiedział, że zablokowanie ustawy o pigułce dzień po wynikać może z braku rozumu, co się tutaj zgodzę. Próba zablokowania sieci szpitali onkologicznych z braku serca. W pełni się z tym zgodzę. I powiem tak, Tusk tutaj tak to zbyt łagodnie ujął. To jest po prostu, jak powiedziałem, draństwo Dudy. To draństwo dotyka wszystkich Polaków, i tych starszych, i tych młodszych, i tych najmłodszych. Dotyka też wyborców PiS. Duda poświęcił życie nawet wyborców PiS. Niech umierają na raka za kryminalistów Kamińskiego i Wąsika, bo interesiki partyjne są ważniejsze niż życie rodaków. Czyli krótko rzecz ujmując, niech Polacy cierpiący na tą straszną chorobę, niech cierpią, niech umierają. Skoro Mariuszek nie może być posłem, więc wy będziecie ukarani. Tak to mniej więcej wygląda w moich oczach. To jest podłość.
Nie waham się tego powiedzieć. To jest podłość. Oceniam to jednoznacznie. Moi drodzy, ponad 1 200 000 Polaków ma zdiagnozowane choroby onkologiczne i ta liczba wciąż rośnie niestety. Dzięki właśnie tej pacynce Kaczyńskiego nie będą mieć możliwości do szybszych procedur medycznych, a tym samym szanse na walkę z tą straszną chorobą, jakim jest rak. Powiem tak, Duda wykazał się specyficzną odwagą. Tysiące ludzi skazał na śmierć. Nie waham się tego powiedzieć. To jest podłość. Kłamać. Oceniam to jednoznacznie. Tak naprawdę nie mamy prezydenta. I wydaje mi się, że czas obsadzić to stanowisko kimś, kto będzie zasługiwał na to wyjątkowe wyróżnienie, na to wyjątkowe stanowisko. Niejedna osoba, większość być może z Was widziała, oglądała się ludzi marzących o zdrowiu, o normalnym życiu, o sprawności, o tym, by ich bliscy pokonali tą straszną chorobę. Tak zwany prezydent mojego kraju, takich jak właśnie tacy ludzie cierpiący, umierający w tę straszną chorobę, ma gdzieś. Woli bronić bandę odrażających łajdaków i kryminalistów. Przez 8 lat nic nie zrobili. Chorzy na raka nie mają środków na walkę z chorobą. Onkologia w Polsce praktycznie leży na łopatkach. A Duda bardziej martwi się o kryminalistów z PiS niż chorych na raka. I tak jak powiedziałem, to, że zablokował tabletkę dzień po, świadczy o jego głupocie, tempocie, niewiedzy, wypraniu mózgu przez Kościół. Ale to, że skierował do pseudotrybunału kucharki Przyłęckiej nowelizację ustawy o Krajowej Sieci Onkologicznej, jest oczywistą zbrodnią na Polakach, chorych oraz potencjalnie chorych na nowotwory. Ten łajdacki, durny pachoł prezesa najpierw przekazał miliardy na pisowską szczujnię Kurskiego zamiast na onkologię. Teraz blokuje ustawę, która ma pomóc chorym na nowotwory. I tutaj jest jeszcze jeden z wielu powodów, dla których powinien stanąć przed Trybunałem Stanu i sądem karnym. Potrzebuje wykonać zadanie, wygrać. Potrzebuje funkcje kontrolne, instytucji, urzędów, komisariatów pieniędzy. Potrzebuje władzy centralnej w Polsce. Parlament, rząd. Chodzi o wywołanie awantury. O wywołanie w Polsce wielkiej awantury, bo ta władza ma tylko szansę wtedy, jeżeli będzie awantura. Nasze główne przesłanie. Przejmiemy władzę, a głęboko w to wierzymy, że przejmiemy, to wszystkie te choroby zostaną zrealizowane. Zresztą, jak wiecie, Duda ma dziwne poczucie sprawiedliwości społecznej. Tutaj macie jeden z przykładów właśnie, ale gdzie ma opory uniewinnić kobietę, która broniła swoich dzieci, swojej rodziny, ale bez mrugnięcia okiem zwolnił zboczeńca, pedofila, który molestował małe dzieci, ułaskawił i wysłał ich z powrotem do tych dzieci. No, ten człowiek według mnie powinien z całą pewnością zostać przebadany psychiatrycznie. Moi drodzy, oceniając prawie 2 kadencje Dudy w prezydenckim pałacu, można śmiało, wydaje mi się, powiedzieć, że jeśli ktoś będzie chciał użyć względem swego adwersarza słów kretyn, matoł, błazen, dureń, baran, gamoń, palan, tuman i tym podobne, wystarczy powiedzieć ty Dudo i będzie wiadomo, co miał na myśli. Moi drodzy, w sumie jest jak było.
Uczciwi są za uczciwymi, przepraszam, a kanalie za kanaliami. To, że PAD zablokował tą nowelizację ustawy, no jednych zdziwiło, drugich wcale. Może każdy miał małą nadzieję, że Andrzej ma w sobie ciut odwagi, ma kręgosłup, ma jaja i pokaże figę swojemu panowi, czyli Kaczyńskiemu, że ma w sobie odrobinę człowieczeństwa i pomyśli o umierających ludziach. Onkologia na ponad rok przez ten jego właśnie czyn, który zrobił, zostanie osamotniona jeszcze bardziej niż teraz. No, wszyscy chorzy na raka powinni Andrzejkowi bardzo, bardzo podziękować, bo w końcu tak zwany prezydent kraju pokazał wszystkim chorym onkologicznie soczystego faka w imię dwóch kryminalistów, Kamińskiego i Wąsika, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. No, jego nie interesują zbytnio ludzie chorzy na raka. Bardziej, tak powiedziałem, interesują go kryminaliści, kolesie i byli komuniści. Jest cały czas wśród tych ludzi jeszcze wielu sędziów, którzy swoje pierwsze legitymacje sędziowskie otrzymali jeszcze od komunistycznej władzy. Tam to im się podobało. Teraz im się nie podoba. W Sądzie Najwyższym jest grupa sędziów, którzy nie tylko byli członkami komunistycznej partii przed 1989 rokiem, ale jeszcze są wśród nich tacy, którzy splamili się tym, że byli funkcjonariuszami partyjnymi w stanie wojennym. Dzisiaj udają uczciwych, rzetelnych i bezstronnych sędziów. Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Powtórzę jeszcze raz i nie waham się tego powiedzieć. Czas najwyższy, żeby tacy ludzie z polskiego wymiaru sprawiedliwości odeszli raz na zawsze i nie straszyli już więcej swoją obecnością ani obywateli Polski, ani naszych sąsiadów. Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Powiem wam tak, moje, tak w cudzysłowie, uczucia w sprawie tego pana prezydenta, rezydenta, namiestnika PiS są ustabilizowane, że się tak wyrażę, i chyba też się ciągle umacniają. Duda niedawno też ogłosił, to co on mówi, a co robi, to są dwie różne sprawy, ale ogłosił, że zwrócił uwagę na stan polskiej onkologii, bo na raka zachorowała jego koleżanka. No a jego żona milcząca powiedziała mu: słuchaj Andrzej, jest problem z tym leczeniem, jest wiele sytuacji, gdzie nie ma tej pomocy. To bardzo smutne słowa. Prezydent przyznał bowiem, że problemy, z jakimi borykają się Polacy chorzy na raka, zwrócił uwagę dopiero wtedy, gdy choroba dotknęła jego bliskich. Czyli standardowo, jego koleżankę na pewno wyleczył, zresztą jego koleżance życzę szybkiego powrotu do zdrowia i zwycięstwo z tą straszną chorobą, ale zobaczcie, jaka to jest, przepraszam za wyrażenie, skurwiała hipokryzja. Ten tak zwany prezydent robi wszystko, co mu prezes każe. A najgorsze jest właśnie w tym wszystkim to, że chroni kryminalistów, szantażuje rodaków, Polaków. Mało tego, skazuje na cierpienie, na brak leczenia, na śmierć osoby chore na raka w imię dwóch kryminalistów, bo są z jego partii. Przytulanie się jest czymś najpiękniejszym, co nam się w życiu może zdarzyć. Takie najprostsze okazywanie czułości jest fenomenalne i ono Państwa zabezpieczy na wszelkie tragedie w przyszłości.
Chciałbym też tutaj zrobić taką małą przypominajkę i wszystkim przypomnieć, że Duda wygrał wybory w dużej mierze dzięki inwigilacji opozycji. Jak pewnie pamiętacie lub nie, swoje zwycięstwo ogłosił w momencie, kiedy nie znano jeszcze ostatecznych wyników wyborów prezydenckich. On już ogłosił się wtedy zwycięzcą. Ja już wtedy mówiłem, że no to po prostu bardzo, bardzo śmierdzi te całe jego zwycięstwo drugiej kadencji. No ale jedno Dudzie trzeba przyznać, że gość naprawdę wysoko, bardzo wysoko zawiesił poprzeczkę. Nie wyobrażam sobie gorszego prezydenta i to w każdym aspekcie. A wyobraźnię, no mam, powiem wam, dość sporą, ale nie mogę sobie wyobrazić no, głupszego prezydenta niż Duda. Bezprawie prędzej czy później zostanie ukarane, więc wszędzie tam, gdzie dochodzi do bezprawia, ci, którzy dopuszczają się bezprawia, muszą się liczyć z prawnymi konsekwencjami, które, tak jak powiedziałem, prędzej czy później nastąpią. Ja zakładam, że zdrowy rozsądek tak mi podpowiada. No i na koniec jeszcze kilka słów o tej tabletce dzień po. Według tej pacynki z pałacu, może tak to nazwę, pigułka dzień po jest niebezpieczną bombą hormonalną i 15-latka bez zgody rodziców nie ma prawa jej kupić. Ta sama pacynka z pałacu uważa, że legalnie może tę 15-latkę zapłodnić, nie pytając już jej rodziców o zgodę. I tutaj się tak zastanawiam, ile ruchadło leśne, z którą pisał po nocach, miała lat. Według Dudy 15-letnia dziewczyna jest na tyle głupia, że może wziąć 5 pigułek naraz. Jednak gdy w wieku 15 lat urodzi dziecko, bo ta jego partia, jego kościół zmuszą tą 15-latkę do urodzenia dziecka i będzie dawkować niemowlakowi leki, wtedy już głupia nie jest. No taka pokrętna trochę logika. Czyli tak hipotetycznie 16-latka mająca już dziecko, chcąc kupić pigułkę dzień po, musi poprosić babcię, dziadka, rodzica o zgodę i aby poszła z nią po receptę. No, kuźwa, gdzie tu sens, gdzie jakakolwiek logika? Nie, żeby sobie dziewczynka kupiła pigułkę i na wszelki wypadek na przykład zażyła 5 naraz. Trzeba być bardzo złą wolą, a po prostu być głupim, żeby mówić takie rzeczy. Nikt nie będzie brał antykoncepcji awaryjnej na potęgę. Czyli tak podsumowując, 16-letnia matka, no zdarza się, może opiekować się swoim dzieckiem, podawać mu leki, pokarmy i tak dalej, no ale może, no tak tutaj oprzyjmy się o leki, ale sama, inaczej, ale żeby sama mogła przyjąć tabletkę dzień po, musiałaby się zapytać zgody rodziców i poprosić ich o pomoc w otrzymaniu recepty. No po prostu niezłe, no logika, nie wiem gdzie tu jest, ale nie dziwcie się, moi kochani. W końcu Duda nie od parady ma 168 doradców i pewnie większość z nich to kościółkowi maniacy. O kurwa! Powiem wam tak, zresztą to już nieraz wychodziło na jaw, udają moralniaków, chcą umoralniać innych, a sami są jacy są, zresztą tutaj już nie muszę mówić, na przykład o aferze
z burdelami, stosunkiem z 14-latką pewnego ogrodnika, ale to nie na dzisiaj temat. Nie wiem, może wypadałoby też się tego, pożal się Boże, prezydenta zapytać, czy w Polsce można używać prezerwatyw, od jakiego wieku, no i na co nakładać, bo pewnie też ma swoje zdanie na ten temat. Moi drodzy, będę powoli kończył. Jeszcze taka mała refleksja na koniec. Dudzie po zakończonej kadencji marzy się zostanie szefem NATO, czy MKOL, czy coś takiego. No to są po prostu bajeczki i mokre sny tego śmiesznego człowieczka. Międzynarodowe stanowiska z Polaków mogą zajmować Tusk, Kwaśniewski, Sikorski, Duda i z jego pseudoangielskim, z jego podejściem, z jego rozumowaniem, to Liga Powiatowa może błyszczeć na wykładach w jakiejś pisowskiej wiosce, szkole, niby wyżej na wydziale byle czego, ale na pewno nie będzie miał żadnego stanowiska, że tak powiem, międzynarodowego, bo no chyba, że jako szatniarz albo woźny, bo na tyle z jego poziomem go stać, jeśli chodzi o karierę międzynarodową. A, jeszcze jedno, bo bym zapomniał. Zobaczyłem tego tweeta. Tutaj chodzi, co Tusk napisał na Platformie X odnośnie i odpowiedź Dudy. I zwróćcie, moi drodzy, to, co napisał Duda, no jakim trzeba być dzbanem, żeby coś takiego napisać. Tak, Duda napisał: patrząc na tę marną manipulację, nie dziwię się, że Donald Tusk bał się konkurować ze mną w wyborach prezydenckich w 2020 roku. W 2025 też będzie cykorem. Wiecie co? Nie wiem, w jakim on świecie żyje, gdzie żyje i czy w ogóle jego szare komórki funkcjonują, tylko że jako prezydent, no tak zwany prezydent, powinien doskonale zdawać sobie z tego sprawę, że maksymalnie może być 2 kadencje prezydentem. Także w 25 roku Tusk, nawet gdyby chciał z nim konkurować, to nie będzie mógł, bo Duda nie będzie mógł w wyborach prezydenckich startować. Jemu się chyba coś pomyliło, że PiS rządzi i zrobi mu 3. kadencję. No, sam się zaorał, sam sobie strzelił w stopę. No, jak można taką podstawową gafę jako prezydent szczelić? Także tym akcentem będę kończył. Ten memik, który widzicie za mną, idealnie do Dudy pasuje. Oczywiście piszcie, co wy o tym myślicie, jak wy to widzicie, tak jak zawsze. Chętnie poznam wasze zdanie na ten temat. Mam nadzieję, że tutaj zbytnio nie pojechałem i nie wjadą do mnie rano za obrazę majestatu prezydenta. Ja uważam, że majestatu prezydenta nie obraziłem, bo nie jest się w stanie majestatu prezydenta obrazić. Urzędu prezydenta nie obraziłem. Według mnie urząd prezydenta obraża on sam swoją obecnością. Takie jest moje zdanie i mówię to otwarcie, publicznie. I tak jak powiedziałem, mam o nim takie zdanie, a nie inne i mego zdania nie zmienię. I też nie będę za to, jak myślę, jak jego postrzegam, nie będę za to przepraszał, bo jak mi się wydaje, mam prawo do własnej oceny, własnej opinii danej osoby, jego zachowań i wyrażam to publicznie i się tego nie boję i nie mam zamiaru ukrywać, udawać, że jest inaczej.
bo to, że pisowcy lubią siebie oszukiwać, innych oszukiwać, nie znaczy, że każdy tak ma. Jak wiecie, ja mówię to, co myślę, jak dzielę się z wami tym, jak ja to osobiście postrzegam. I tutaj jedni się mogą ze mną zgodzić, inni nie. Ja mam swoje wyrobione zdanie na ten temat i tyle w temacie. Także to tyle. Dziękuję. Życzę miłej niedzieli tej reszty. Oczywiście czekam na wasze komentarze, opinie. Bardzo wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie łapki w dół. Jesteście po prostu wielcy i tak powiedziałam, bez was ten kanał by nie istniał. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki wam wszystkim za to, że budujecie ze mną ten kanał. Trzymajcie się, cześć. A wiecie, że co go czeka po skończonej kadencji? Prezydenta czeka odpowiedzialność konstytucyjna i odpowiedzialność karna. To, czy takie zarzuty będą postawione, nie zależy ode mnie, ale zależy oczywiście od prokuratorów albo od Trybunału Stanu. Jedna jest ważna informacja dla pana prezydenta Dudy. Pani neosędzia Manowska wtedy, kiedy skończy swoją kadencję, nie będzie już przewodniczącą Trybunału Stanu. Czyli co? Andrzej Duda może nawet trafić za kratki? Panie redaktorze, profesor Adam Strzembosz, który jest dla mnie autorytetem prawnym, naliczył 13 przypadków złamania konstytucji przez prezydenta. Przestał liczyć potem. I później przestał liczyć. W związku z powyższym ja nie wyprzedzam faktów. Ja nie jestem ani sądem, ani sędzią, ani członkiem Trybunału Stanu. Jestem zwykłym posłem. Mam wrażenie, że Andrzej Duda się kompletnie pogubił. Nikt mu nie będzie podawał ręki po tym, co on wyprawia w tej chwili.